Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára 40 hádis onorár muúntun aras goittó sair. Kiyólla hoilé ki, Allar nobi hádisor mazé formaiyé dé, ze manúic gúaye 40 hádis yad gorí ar zonor hañsé foóñsai dibou, manúic íbaré Allataalaye kiyamotor din ulama ókkolor fúañti hácor goríbou. Aró hoódde ze aññí manúic íballá cúfaris goríyum. Tóile onorá 40 hádis furafuri fúni zaiba bóli acá gorír. بسم الله الرحمن الرحيم. العلم نور. Tarjuma, elóm rocni hé, elóm hoóde yían rocni yáni for. Hádis lombor 2. الصبر ضياء. Tarjuma, sabar ujala hé, sabar hoóde yían ujala. Hádis lombor 3. المسلم أخو المسلم. Tarjuma, musolman musolman ka bhai hé, musolman hoóde íba musolmanor bái. Hádis lombor 4. الدين النصيحة. Tarjuma, din harhuahi ka naam hé, din hoóde yían bálai ókkolor nam. Hádis lombor 5. الصوم جنة. Tarjuma, ruza dhál hé, ruza hoóde íba dhálor dhikán. Hádis lombor 6. نظفوا أفناءكم. Tarjuma, apna sehen saf rakho, yáni nizor gór duranor saf rakho. Hádis lombor 7. من صمت نجا. Tarjuma, jo chup raha najat pai, nize mari táile nozat fa. Hádis lombor 8. من ضحك ضحك. Tarjuma, jo kisi par hansega, qayamat ka din us par hansa jayega. Ze ar zonor uore háñcibou, kiyamotor din íbar uore háñsa zaibou. Hádis lombor 9. المؤمن لا يكذب. Tarjuma, musolman jhut nahi bolte, musolman ókkole misá hotá no hoó. Hádis lombor 10. الدين يسر. Tarjuma, din asan hé, din hoóde íba asan. Hádis lombor 11. العين حق. Tarjuma, nozor lagna sach hé, nozor lagon háñsa, yáni socca. Hádis lombor 12. الصراط حق. Tarjuma, pul sirat se guzarna sach hé, pul siratottún guzoron háñsa, yáni socca, yían misá noó. Hádis lombor 13. السؤال ذل. Tarjuma, mangna buri ciz hé, magon bura ciz. Hádis lombor 14. احفظ لسانك. Tarjuma, apni zuban ki hefazat kar, nizor zubanor hefazot goró. Hádis lombor 15. للجار حق. Tarjuma, padosi ka tum par hak hé, padosittún tuáñr uore hók asé. Hádis lombor 16. أعمالكم عمالكم. Tarjuma, jaise tumhari amal waise tumhari hukm, zendilla tuáñr amol endilla tuáñr hukum. Hádis lombor 17. المستشار مؤتمن. Tarjuma, jisse moshwara liya jaye wo amin hé, zattú moshwara luwa za íba imandar manúic ówa foribó. Hádis lombor 18. تهادوا تحابوا. Tarjuma, hadiya lete dete raho, mehbub ho jaoge. Hadiya luwat táko, diyat táko, afosor mazé ador zao. Hádis lombor 19. لا تسبوا أصحابي. Tarjuma, mere sahaba ko bura mat kaho, añár sahabare bura no hoiyó. Hádis lombor 20. اتق دعوة المظلوم. Tarjuma, mazlum ki hai se bacho, mazlumor badduattún baso. Hádis lombor 21. أفشوا السلام تسلموا. Tarjuma, salam ko aam karo, mehfuz ho jaoge. Salamore diyat tákile mehfuz ói zaiba goi. Hádis lombor 22. اتقوا مواضع التهم. Tarjuma, tuhmit ki jagah se bacho, tuhmitor zagattún baso. Hádis lombor 23. من غش فليس منا. ترجمہ، دھوکے باز مجھ سے نہیں۔ Dókabazi hoóde añár bútore noó. Hádis lombor 26. الزنا يورث الفقر. ترجمہ، زنا غربت کو بڑھاتا ہے۔ Zenaye goribire bará. Hádis lombor 25. لا يدخل الجنة قاطع. ترجمہ، رشتہ ناتا توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ Egana guccí cúri di féladde manúic íba jonnotot no zaibo. Hádis lombor 26. المسلم مرآة المسلم. ترجمہ، مسلمان مسلمان کا آئینہ ہے۔ Musolman hoóde íba musolmanor aina. Hádis lombor 27. لا تتمنوا الموت. ترجمہ، موت کی تمنا نہ کرو۔ Moutor tamanna no goijjó. Hádis lombor 28. بلغوا عني ولو آية. ترجمہ، دین کے متعلق اگر کوئی بات معلوم ہو تو دوسروں تک پہنچا دو۔ Dinor mutallek honó ekkán hotá zane dé óile ar zonor hañsé foóñsai do. Hádis lombor 29. الخمر جماع الأثم. ترجمہ، شراب ہر برائی کی جڑ ہے۔ Córab hoóde ín hár burair gujja. Hádis lombor 30. والداك جنتك أو نارك. ترجمہ، ماں باپ تمہارے لیے جنت ہے یا جہنم ہے۔ Maa baf tuáñlla jonnot óit fare, jahannam óit fare. Hádis lombor 31. عذاب القبر حق. ترجمہ، قبر کا عذاب سچ ہے۔ Koboror azab hañsá. Hádis lombor 32. القرآن حجة لك أو عليك. ترجمہ، قرآن تمہارے حق میں گواہی دے گا یا تمہارے خلاف۔ Kuran tuáñr hókor mazé gowá dibo né ya tuáñr hílaf. Yáni tuñí bura amol goijjó né ya bála amol goijjó. Bála amol goillé bálar ikká gowá, bura amol goillé burar ikká gowá. Hádis lombor 33. الغيبة أشد من الزنا. ترجمہ، چغلخوری زنا سے بھی زیادہ بری چیز ہے۔ Cugulhúri hoóde ín zenattún aró bicí bura ciz. 37 lombor hádis. قرة عيني في الصلاة. ترجمہ، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ Nomaz hoóde ín añárar sukor thánda. Hádis lombor 35. سرور المؤمن شفاء. ترجمہ، مومن کا جھوٹا شفا ہے۔ Muminor háya jinis fak. 36 lombor, hádis lombor 36. من لا يرحم لا يرحم. ترجمہ، جو کسی پر رحم نہ کرے گا، قیامت کا دن اس پر رحم نہ کیا جائے گا۔ Ze ar zonor uore rahám no goré, kiyamotor din íbar uore rahám gorá no zaibó. Hádis lombor 37. الإسلام يعلو ولا يعلى. ترجمہ، اسلام غالب ہونے کے لیے آیا ہے، مغلوب ہونے کے لیے نہیں۔ Islam hoóde ín goleb óibolla aiccé dé, moglub óibolla noó. Yáni Islam hoóde íba hár dórmottún aró uore óibolla aiccé dé, nise óibolla noó. Hádis lombor 38. لا يبولن أحدكم قائما. ترجمہ، تم میں سے کوئی کھڑے ہو کر پیشاب نہ کرو۔ Tuáñrar bútottún honikka tíaiyóre fecáb no goijjó. Hádis lombor 39. الجهاد ماض إلى يوم القيامة. ترجمہ، جہاد قیامت تک چلتا رہے گا۔ Jehad hoóde íba kiyamot foijjonto solat táibo. Íba no rukibo. سباب المؤمن فسوق وقتاله كفر. ترجمہ، مومن کو برا کہنا فسوق ہے اور اس کو ناحق مار ڈالنا کفر ہے۔ Muminore bura honan fasek ó, ar íbare nahak mari felonan kufer ó. Onorar hañsé añára 40 hádis iín pec gorí di, onora 40 hádis iín ar zonor hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.